Ish, karamba matauno. Ay, dilamang naredana. Yunda isagi nakta. Salivani haidana salaga. Ay nalak libasibu kadaitano. Kamdaw ni tauriba matawasidi. Mangda musin muna lepliba asinay taway lawdi soyraroy nasidi taibang day gising jeloy ramale isa pang madudi madong tarag hingaw matare ima isa kain na batare dako hanong gamba Kari matau kau bagi Ngai ko Pakat kanu tap thau nganbi Laibak chirabi Nama nasagini haidana Kana han iyeng madu udrabi Nakoi damak ay lairi haibasibu kaurabra Ayu ki kanu Ay nakina puroy batomal ni Lungsida Nang di matam gi khong chat ta po na pungaw ngaw an gi matam moiram ne adu na ha wai ngai matam mi na ha kining thira bi saktam do na si suning singol ha nung damba na si di tai bang dai matam loi radana ai kidrabai puroi bagi saktam lauduna Ay, bulaw walang pirab ako. Nanahin damak tadi. Tayo bang tadok labaso. Makahitare adugo. Apang baysa adugi. Yumlep sa siyamlam na kamdaw na tayo bang tadok la sige. Natin bi. Nakakipun si singyen kamdari. Nakmatam sang na. Nungay ay puna umuktang palak ko Nasi haiba numit asidagi Nama nasagi ni haiba da kari suawat pulairaroy Nang ginasano pa Tahibang ikudong tiwa pumnamag Teng na magamlaba Nupa mo oiraban Nasagi mirai to Tahibang kanaga sumanaroy Ayok ang tilgi matam na na Hanang imatawang laigani Numit hekta karaba Numit ki masaku kidraba matong lagidi Taibang semba mapu magi matsano pagum sangkon gani Mana tau ngam daba malayro Mama oibi nahak na kaoroy da wapam dehi Nasagi awon batoy matau wase Kamdaw na oy kibano hay na kap Nasagi from da hang pati Karigum madana sana minam mahitaduna Asyeng wari litorak labadi Maduna nasagi kudong tiyo oigani Lakla sing na ganong Hujikte Ako taibang yaong natilam lagi Gorgo ki mamalu krabi nganbi Tumlam madagi mikap hek tolak pada Ping na puk hogalap lang Tu namak mahak na ururiba Taruriba pumba Taibang nate Magi manglan chani haibase Wakal tajarap lam Ha nung damba Kari matauno Karamba mang tagno Ngasi ahingi ay mang asibo Matam ko'y na ukidraba Mako'y bazi na lakta na Ay mamanda hayram libawa sing asibo Taibang asida Oy tuk payari ba wara Ima ichagi awaba se Mana Laire baktagi yeng bangam drabra Taseng na Taibang dahek Halak labagum kanjar redo aidi Kaya ada ceksin na Kaya ada nungsina Sinarang kabawano
asumna lukrabi nganbi machagi phamung manakta changluba matamda mamitta uriba mataw aduda ngakpagi pandol longkhre masamak manglaknarabra haina hanna khanjaram adubu punamak ase taibangni manglaknaba natte haibasi khanglaklaba matamda taibangbu sembiriba magi mafamda kari haina haijagadabano khanglamde haraugadra wagadra haifam tawfam khanglamde masagi hanagi athiba saktam musu nungsijai ahongba phajaba athoibasu mapami mamai thangda tapna mapan tholak-tuna pumnamak aphabata oyanbiyo haiduna angan ba kawbu mapugi mafamda haijaraklammi